Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni pano patiyankhule na Ambuye abale anga okondeka. Lero pa 3 Novemba mchaka chimenechi cha 2024. Ndipo lero ndi Lamulungu la 31 munyengo imeneyi ya Pachaka. Mawu oyamba amene tiwamva kuchokera m'buku la Deuteronomo mutu wa 6 kuyambira ndime ya 2 kulekeza 6. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Patrick Tembo kuchokera ku St. Peter's mpakati Nsambaisa Outstation Domasi Parish Diocese ya Zomba. Ndipo mawu achiwiri tiwamva mkalata yolembera Aheberi mutu wa 7 kuyambira ndime ya 23 mpaka 28. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Rosaria Nwachuku kuchokera ku St. John's Msamba Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu amuthenga wabwino tiwamva monga adalembera Mariko Oyera mutu wa 12 kuyambira ndime ya 28 kulekeza 34. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Gerald Malota kuchokera ku St. Teresa Tsangano Parish mu Diocese ya Dedza. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Deuteronomo. Mverani inu a Israeli, muzikonda chauta ndi mtima wanu wonse. Mose anayankhula ndi anthu ake nawawuza kuti muzikaopa chauta Mulungu wanu ndipo muzikamvera malamulo ndi malangizo ake amene ndikupasaniwa, kuti pakutero mukakhale moyo nthawi yayitali. Inu a Israeli, tcherani khutu ndipo muchenjere, muzimveradi malamulowa. Tsono zinthu zidzakuyenderani bwino, ndipo muzakhala mtundu wochuluka zedi, ndi kukhala m'dziko la mwana alirenji, monga momwe chauta Mulungu wa makolo anu adakulonjezerani. Mverani inu a Israeli, chauta Mulungu wathu ndi mmodzi yekha. Muzikonda chauta Mulungu wanu ndi mtima wanu wonse, ndi moyo wanu wonse, ndi mphamvu zanu zonse. Muziwasunga bwino mu mtima mwanu malamulo amene ndikupasani lerowa. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mawu ankalata yolembera Aheberi. Kusiyana kwina nkwakuti ansembe akale aja anali ambiri, chifukwa ankafa, sankatha kupitirira ndi udindo wawowu. Koma Yesu ngwamuyaya, motero unsembe wake ngosasinthika. N'chifukwa chake angathe kuwapulumutsa kwathunthu anthu amene akuyandikira kwa Mulungu kudzera mwa Iye, pakuti Iyeyo ali ndi moyo nthawi zonse kuti aziwapempherera. Tsono padafunika kuti tikhale naye otere mkulu wa ansembe onse, woyera mtima, opanda choyipa kapena chodetsa chilichonse, osiyana ndi anthu ochimwa, ndiponso okwezedwa kupyola mzonse zakumwambaku. Yesu ameneyu sali ngati akulu a ansembe ena aja. Palibe chifukwa chakuti tsiku ndi tsiku azipereka nsembe poyamba chifukwa cha machimo ake.
kenaka chifukwa cha machimo a anthu. Zimenezi adachitiratu kamodzi kokha, pakudzipereka yekha ngati nsembe. Malamulo a Mose amayika anthu amene ali ndi zofowoka kuti akhale akulu a ansembe onse. Koma mawu a lumbiro la Mulungu lija limene lidabwera pambuyo pa malamulowo adayika mwana wake, amene wakhala wangwiro kwamuyaya, kuti akhale mkulu wa ansembe onse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Mariko. Mphunzitsi wina wa malamulo adawamva akutsutsana. Ataona kuti Yesu wawayankha bwino Asaduki aja, adadza pafupi namufunsa kuti, kodi mwa malamulo onse lalikulu ndi liti? Yesu adamuyankha kuti, lamulo lalikulu ndi ili: tamverani inu Aisraeli, chauta Mulungu wathu, iye yekha ndiye Mulungu. Motero udzikonda chauta Mulungu wakoyo ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Lamulo lachiwiri lake ndi ili: udzikonda mnzako monga momwe umadzikondera iwe wemwe. Palibe lamulo lina loposa malamulo amenewa. Mphunzitsi wa malamulo uja adati, ayi, mwayankha bwino aphunzitsi. Monga mwaneneramo, nzoonadi kuti Mulungu ndi mmodzi yekhayo, ndipo palibe winanso koma iye yekha. Mwalondolanso ponena kuti chinthu chopambana ndicho kukonda Mulungu ndi mtima wonse, ndi nzeru zonse, ndi mphamvu zonse, ndiponso kukonda mnzako monga umadzikondera iwe wemwe. Kuteroko nkoposa kupereka nsembe zopsereza ndiponso nsembe zina zonse. Yesu adaona kuti munthuyo wayankha mwanzeru. Tsono adamuwuza kuti, iwe sikuti uli kutali ndi ufumu wa Mulungu. Ndipo kuyambira apo panalibenso wina oti ayesere kumufunsa funso. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga opambana, lero Ambuye Yesu Khristu akufunsidwa funso kuti mwa malamulo onse, lamulo lopambana onsewa ndi liti? Ndi Ambuye Yesu Khristu akuti pasaso yankho kuti chikondi ndiye chofunikira pa zonsezi. Chifukwa akudziwa zimene zimakhala m'mitima ya ambiri ife. Nthawi zambiri timakangalika kuganizaganiza kuti ndikhale Mkhristu wabwino nditani. Ena timaona ngati kukhala Mkhristu wabwino ndikuwerenga, kuloweza mavesi ya m'Baibulo, ndikumawalakatula kwa anthu. Kwa ena Chikhristu chabwino ndi kupemphera kwambiri, kudzichekacheka, kubanika nako kupemphera. Kwa ena kukhala Mkhristu wabwino ndi kukhala munthu ochena, zovala za mpingo, onyadira mpingo. Ndi aliyense mwa ife ndi chithunzithunzi chokhala Khristu wabwino. Kwa ena afe nkulalika bwino, kwa ena afe nkuyamikiridwa ndi anthu, kumeneko ndiye timaona ngati kukhala Khristu kapena mtumiki wabwino wa Mulungu, kukhala wansembe wabwino ndiye kumeneko. Ena mwina kukhala Khristu wabwino ndi kukhala munthu okhala ndi maonekedwe ooneka kugulu. Ena kukhala Khristu wabwino timaona ngati nkutsata malamulo a Mulungu komanso a mpingo bwino, kupereka masika, kuchita zimenezi. Koma Ambuye Yesu Khristu atiwuza kuti pamwamba pa zonsezi chikondi ndiye chofunikira kwambiri. Paulo amatiwuza kuti ngati tikuchita zinthu zimenezi wopanda chikondi tikungolongolola ngati chinganga cha mowa, chinganga chakabanga chakachasu basi, koma mwa ife mulibe zazikulu kwenikweni. Chikhristu
chagona pa chikondi komanso chifundo. Ndiye mwina tithu amazifunsa kuti pa malamulo onse achagona bwanji pa chikondi. Zimene Ambuye Yesu Khristu akutiuza kuti chikondi ndiye nzati wa malamulo onse aja. Chifukwa Ayuda anali malamulo 10, nditi mamva kuti Afarisi ndi abale awo anawaonjezera malamulo aja anafika mpaka 600 chakuti. Nditi maona kuti mdziko lili ndi malamulo ake, apa pali malamulo ake, timawaponya sitingatsate onse bwino. Koma tikakhala anthu achikondi ndikuti zonse Mulungu adzakondwa nazo. Ifeyo tinganene bwanji kuti timatsata Mulungu, tinganene bwanji kuti timakonda Mulungu pamene sitikonda anthu anzathu amene timakhala nawo? Tinganene bwanji kuti ndife a Khristu pamene sitilabadira za anthu anzathu? Ndife zinganga za moyo. Ambuye Yesu Khristu atiuza kuti tizikonda Mulungu ndi mtima wathu wonse, ndi mphamvu zathu zonse, komanso tiziwakonda anzathu monga timadzikondera ifeni. Ambuye Yesu Khristu anatiuzanso kale kuti tiziwachitira ena zabwino monga ifeyo timafunira kuti anthu ena azikichitira chabwino. Anthu ife timafuna titamakondedwa, koma vuto la ena ndirakuti timafuna kumakondedwa, koma ifeyo kuti tikonde anthu ena timapeza vuto lalikulu kwambiri. Timafuna tikalakwitsa anthu azikichitira chifundo, koma ifeyo pamene anzathu alakwa sitifuna kuwachitira chifundo, timakhala anthu ozaza nthawi zonse, anthu okalipa nthawi zonse, anthu oweruza ena nthawi zonse. Chinganga cha moyo. Ifenso amene tinakondedwa ndi Mulungu, amene tinaonetsedwa chifundo ndi Mulungu, tidzaonetseranso chifundo anthu ena. Mawu yambaja tikumva zimene Mulungu adawapatsa ana ake, mtundu wake osankhidwa Ayuda aja malamulo kuti azitsata, pena ankasochera, pena amasiya kumutsata kumapembedza milungu ina. Zimene zija sizinkamukondweretsa Mulungu. Kuna Mulungu ankawakonza powalanga, kwalola nthawi zina alowe mu ukapolo. Ndelero akuwakumbutsa kuti inutu muzikonda Mulungu wanu, musunge m'mitima mwanu malamulo amene ndikupatsaniwa, ndipo mukatere Mulungu adzakuchitiraninso zabwino. Mulungu wathu ndi wamuyaya, Mulungu amene amafuna ife tidzikonda, tisakhale ngati Aisraeli aja, tiziyesetsa kuchita kufuna kwake. Sitingakhale a Khristu abwino pamene ife tili ndi zakudya zimene tsiku ndi tsiku timakataya, pamene kuseri kwathu kuli anthu amene akudya phala la mango. Sitingakhale a Khristu abwino okondweretsa Mulungu pamene ife tsiku ndi tsiku tikumakataya bread kudzala, pamene anzathu akudya chitiretse. Sitingakhale a Khristu abwino amene tili ndi maudindo otha kusintha moyo wa ena, koma osachitapo kanthu pamene anzathu akudya makaka tsiku ndi tsiku, kumadya kamodzi pa tsiku pamene ife tikudya katatu kuposeranso apo, cham'mawa, kudya cham'ma 10, kudya m'ma 12, kudya cham'ma 2 masinaki, cham'ma 4 tea, kudya kenako usiku sapa cham'ma 8, kenako pokagonanso kudya, pamene anzathu deire akugona ndi njala. Dziko limene lili ndi Akhristu ambiri, koma chikondi chilipo chochepa kwambiri. Sitingakhale a Khristu abwino pamene tikuwayika m'mavuto anthu anzathu. Sitingakhale a Khristu abwino amene nthawi zonse timangofuna anthu azitimvera ife pamene ife sitifuna kuwamvera anthu anzathu. Kumene kuso pakokha ndikusowa chikondi. Lero tiyeni tidzitsutse tokha, tidzutsenso tiukitsenso chikumbumtima chathu kuti Mulungu azitithandiza kukhala a Khristu abwino powaonetsa anthu anzathu mtima wa chikondi. Tiyeni limene likhale pemphero lathu lero ndi masiku onse a moyo wathu. Amen.